mélancolie. Pour la première fois, quand les feuilles paraissent, quand tout s'ouvre au plaisir, les hommes et les fleurs, l'homme aux brûlantes nuits que ses rêves caressent, la fleur aux frais baisers des errantes vapeurs. Quand les blancs agnelets de l'étal bleu qu'ils laissent courent en bondissant comme frères et sœurs à la colline verte où leur troupeau s'engraisse avant d'aller tomber au sacrificateur. Quand tout avec amour de lumière s'abreuve, heureux respirant cette existence neuve que la nature épanche à flots voluptueux. Ah, dites-moi pourquoi ma pauvre âme s'affaisse et loin de se livrer à la commune ivresse, s'épouvante à l'aspect de tant de cœurs joyeux. Ne vous est-il jamais entré dans la pensée, devant cet univers si rempli de beauté, que cela dut un jour mourir de vétusté, ainsi qu'une maison par ses maîtres laissée? Au milieu de la valse étourdie, insensée, où la passion vole, ivre de volupté, d'une ronde de mort à finir empressée, n'aviez-vous pas cru voir le galop emporté? Pour moi, je sens venir des larmes à mon âme, quand je vois tant de vie à ces beaux corps de femmes. Car je me dis, leurs jours sont comme ces flambeaux. Court sera leur éclat, ils passent comme l'onde, et le temps qui détruit chaque chose du monde leur crie, « Allez finir le bal dans vos tombeaux !» Ainsi, toute douleur se traduit de ta joie, flot murmurant du monde, insensé tourbillon, dans les larmes toujours ton sourire se noie, toujours l'ombre s'élève à côté du rayon. Marcherons-nous sans cesse en cette même voie? Nous faudrait-il longtemps fendre encore ce sillon? Et chaque doux parfum que la nature envoie, ne nous doit-il venir que mêlé de poison? Ah, si c'est là le sort des choses de la terre, que rien n'y soit réel et que tout, comme verre, s'y brise entre les mains de qui veut le saisir, enlevez-moi, Seigneur, ouvrez toute chose, où la douleur n'est point à côté du plaisir, où le poison n'est pas un soupir de la rose. »